Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. E Allahesoro rahatluko, e Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati. Salavat em selam amare mangle pejgamberese, e Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Dovaja ko Allahi subhanehu ve teala te kabulinel inšallah amaro oruči, amaro ibadet, em o Allahi te kosel amare gunaja. Allahumme amin. Avdive ka družina amen jekhe pejgamberea, kova lično mange isi le jekh osobina kova but svigjini pes mange. Iskreno, na samo mange, nego svigjingja pe em e Muhammedesere sallallahu alejhi ve sellem, a svigjingja pe isto vreme da em e Allahesere subhanehu ve teala. Avdive ka družina amen e pejgamberea palo anav Šuajb alejhi selam. Hajde dikha koj tano Šuajb. Ko prethodna nekobor dersija kergjam lafi taro Ibrahimi alejhi selam deka lesiri prvo romni ine i Hadžera, koleja so dobingja maksime e Ismaile. Palo adava lesiri romni tani, znači, i Sara, koja dobinela e maksime e Isa, to jest e Isako alejhi selam. Ama palo preseliba, znači, sar so vakerena amenge o komentatorija taro Kur'ani, palo preseliba i Sara, o Ibrahimi alejhi selam ženinela pe jekhe manušnaja, lakoro anav tano Kentura, koja avela taro Egipet, to jest tani Egiptjanka. Em amen isto spomningjam deka olaja isi la šov čhave bijanela lese. Taro ola šov čhave, jekh čhavo lesoro anav tano Mejdžan. Em akana baš so ka kerel pe lafi, kerela pe taro akava čhavo em ko lesoro narodo. Mora te napomenav samo deka dodeka ine Ibrahimesoro alejhi selam o čhavo Mejdan, znači, ov kergja o šerijati, kergja i vera taro Ibrahimi alejhi selam. Znači, bizi nisavi sumnja. Em adava ine, znači, din ine, elhamdulillah, čisto monoteističko pakjabe upro Allahi subhanehu ve teala, sar so ine naredime Ibrahimese. Međutim, generacijski, vakerena ulema, znači, generacijski akava narodo olesiro rumindilo. Kerela pe taro stanovnikija tari Mejdan, znači, adija dis dobinela o anav prema lesoro čhavo Mejdan. Em agjaar tano narečime o stanovnikija taro Mejdan. Mora te napomeninel pe deka o Šuajb alejhi selam preperela jekh taro štar verovesnikija, pejgamberija, kola ine čista Arapija ine. Znači, kerela pe lafi taro Hud alejhi selam, taro Salih, taro Šuajb, em normalno amaro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Akala ine čista Arapija ine, kola kerena ine da čisto arapsko i čhib. Palo nesave komentatorija vakerela pe deka i daj taro Šuajb, deka oj tani jekh taro čhija taro Lut alejhi selam. Dujto delo vakerena deka nane vakeri o čhija taro Lut alejhi selam, pošto neli napomeningjam deka o Lut alejhi selam ine le duj čhija, nego vakeri lesiri nana tani jekh tare Lutesire čhija. Ali čisto informativno e, ke te ovel amen jekh predstava kasar kerela pe lafi. Keda rumingjona o pakjaiba Ibrahimesoro alejhi selam, te vakerav ko adava gradi, ko adija dis, ko Mejdan, ušela Allah subhanehu ve teala te bičhalel maškar olende pejgambere, palo anav Šuajb alejhi selam. Allah zadovolno te ovel oleja. So ine karakteristično ki akaja dis? Karakteristično ine deka akala manuša čhinagje o pakjaiba upro Allahi subhanehu ve teala. Akala manuša ule idolopoklonikija, počmingje palem te pakjan, em te keren karšiluko karši Allahi subhanehu ve teala. Akala manuša ine bezobrazno narodo ine. Pa duri ko nesave predaje vakerela, na ine asavko narodo dži tegani. Ine čačutne prava kriminalcija, taka narečena, razbojništva. Ola tane o prvo narodo kola čhivena ine poreze manušenge, ili te vakera carina. Ako nesavo karavani nakhela ine olendar, znači ola prvo ka susretinen le, pa duri jekh desetina taro adava vrednost lena ine, so značinela, znači, lena ine kompletno sa. Znači, sar akana o avdisutno danok so te vakera. Znači, mudarena ine manušen. Olenge mukena ine minimalno, o pobaro delo ola lena. Pa nekase sa lena ine, na mukena ine le bizo ništo da. Hovavena ine but, zulumi kerena ine, marena ine pe, mudarena ine bizo potreba. Ama jekh buti ine ate kova smetingja e Allahese subhanehu ve teala. Koja tani adaja buti? Akala manuša keda biknena ine nešto, čorena ine ki vaga. La havle ve la kuvvete illa billah. Čorena ine ki vaga. Čorena ine ko tečnosti keda ka biknen ine nešto, ko litrija čorena ine. Amen džanaja deka o Allahi subhanehu ve teala ko poviše ajetija, znači ko poviše thana ko Kur'ani spomninela deka o merilo tano nešto but vredno. Amen mukaja tumenge bršim palo merilo. Amen džanaja so isi ko tumare utrobe. Em tako dalje, tako dalje. Znači, o Allahi subhanehu ve teala i merka lese tani but bitno. Neli, isi amen kuransko ajeti kaj so vakeri teško adale manušenge, kola za vreme na kupoprodaja čorena tari vaga. Em adalese jekh nasihati adala manuša kola kerena vagaja, kantareja, terezijaja, znači, isi tumen baro odgovornost karši Allahi subhanehu ve teala, adalese sose manuš platinela tuke pošteno, em tu injan durudžija pošteno em te de le da. Apsolutno na sminea te prevarine le, ama akala manuša prevarinena ine le. Adalese da vakeri o Allah subhanehu ve teala, keda spomninela ko Kur'ani, vakerela: O tumen o narodo. Znači, obratinela pe o Šuajb olenge. O tumen miro narodo, vakeri. Merinen, vakeri, ko litra pravedno. Merinen, vakeri, ko kantare da, vakeri, pravedno. E ma čhinaven taro manuša adava soj olengoro. Allahu ekber, subhanallah. Em čačutnese kerena, vakeri, zulumi ki phuv, šteta kerena, vakeri. Anena da šteta da anena. Pošukar i tumenge adava so Allahi, vakeri, odredinela le tumenge, em adava soj tumenge dozvolime. So mangela te vakerel akana ate? Ate mangela te vakerel deka o Šuajb raspravinela ine pe pire narodoja, znači ko daveti. Međutim, ma te bistrav te spomninav deka o Resuli alejhi selam, o Muhammed, keda spomninela e Šuajbe, vakerela lese: Adava i tano pejgamberi kova birinela ine o lafija. Allahu ekber. Birinela ine o lafija. Adalese ko početak vakergjum, akava pejgamberi isi le nešto, agjaar, posebno than te vakerav mande. Sose? But i lokho nekase te kere neprijateli. But i lokho te vakere nekase o čačipa anglo jakha. But i lokho. Ama taro neprijateli te kere le prijateli, tano but pharo. Ama o Šuajb uvek arakhela ine ki blago forma te vakerel lenge nešto taro dini. Em adalese da o Šuajb isi le jekh, ko komentatorja taro ulema vakerena deka isi le jekh šužo anav, isi le, kova tano zabeležime sar Hatibul el-Enbija. Enbija tuke verovesniko, pejgamberi. Ama Hatibul, amen džanaja soj hatibi. Neli, ki džamija isi amen imami, kova pendžarela o kiraeti. Kiraeti tuke o način taro čitibe o Kur'ani. Znači, ov i tano zadužime te vodinel e manušen ko pandž vaktija namazi. Sar pomoćniko imamesiro tano hatibi. Manuš kova i tano zadužime te kovljarel o kalbija e manušengere. Subhanallah. Manuš kova dela vajzija, dela nasihatija, prenesinela i poruka taro Allahi, taro Resuli alejhi selam dži ko lengere kalbija. Em akava hatibi trebela te džanel sar te kerel lafi. Ako mislingjan te ikljove, te vregine, te ponižine, pakemo deka na vikine manušen, nego durakerea. A o Šuajb ine jekh taro adala manuša kola birinela ine o lafi sar so vakeri o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa agjaar da jekh dive o Šuajb alejhi selam keda načekingja pire stanovnikon, rešingja te kerel lenge daveti. Savo daveti? Amen vakergjam deka akala manuša na verujnena više ko Allahi. Hovavena ine, prevarinena. Međutim, ola isto kerena ine širk karšo Allahi. Oe, kerena ine širk. Ama na kerena ine širk ko statue. Na kerena ine širk te verujnen ko khama, ko čerenja ili ko mesečine, na. Nego akala manuša obožavinena ine jekhe kašte. Subhanallah. Kašte. Pa duri vakerela pe ki lengoro, ko lengiri dis, ko lengoro gradi, znači, ine but esavke kašta. Em o Allahi da spomninela le ko Kur'ani, akava kaš palo anav Ejka. Spomninela le. Obožavinena ine le. Džana molinena ine pe olese. Em o Šuajb jekh dive bešela, zabeležime tano, bešela olenca te diskutirinel, te kerel lenge daveti, vakerela le akava so kerena nane šukar, trebela te irinen tumen ko Allahi, o Allahi ka kazninel tumen, em agjaar, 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 agjaar. Sar svako pejgamberi, pa em o Šuajb da isto. Međutim, akala manuša vakerena ine lenge, abe, zar tu vakeri kova so kerea namazi, agjaar vakeri sikavela tu vakeri akava? Te negirine o verovanje amare dadesiro. La havle ve la kuvvete. Te negirine o pakjajba amare papongere vakeri. Pa duri vakeri, asana ine vakeri oleja. Asana ine. Pa tu jan obično manuš vakeri. Tu jan vakeri slabo manuš. Sose tano slabo? Sose tano slabo? Keda akava tano manuš kova vakerela lenge o hako. Prenesinela pe, subhanallah. Prenesinela pe ko nekola rivajetija, deka o Šuajb, alejhi selam, ine slabo ine. Ine slabo, em akava Šuajb ine kororo jekh vreme. Subhanallah. Oja, ine kororo jekh vreme. Sose ine kororo? Kera lafi taro početak. Prenesinela pe interesno taro Ibn Abbas, interesno hadisi kaj so vakeri o Resuli alejhi selam, deka o Šuajb odobor ka rungja bašo Allahi subhanehu ve teala so duli korolilo. Pa ki jekh prilika pučela le o Allahi subhanehu ve teala, vakeri, Šuajb vakeri, sose vakeri odobor ka vakeri, rovea vakeri. Zar rovea vakeri, em daraja taro džehennem? Vakerela na, vakerela. Na darava, em ni pa rovava vakeri bašo džehennem. Subhanallah. E pa vakeri te na rovea baši želja te khuve ko džennet. Vakerela na Allah. Ni bašo adava vakeri na rovava vakeri. Ni bašo dženneti na rovava. Pa sose rovea tegani? A se pa ko Allah najšukar džanela. Ka vakerela rovava taro mangipa so isi ma le prema tute. Allahu ekber, subhanallah. Em zabeležime deka taro but rojba o Šuajb korolilo. Em palo izvesno vreme Allahi subhanehu ve teala povtorno iringja lesiro vid. Em akava e stanovnikonge taro Medini ine sar slabo manuš. Manuš kororo. Na obrningje lese vnimanie upro leste. Keda pokušinela o Šuajb olenca te diskutirinel ko najšukar način, vakerela Allahi subhanehu ve teala deka delo taro jekh narodo prifatingja lesoro pakjajba, ama jekh delo na prifatingja, ine protiv o Šuajb. Em keda našine više o Šuajb čačutnese te ikljol više olencar ko krajo, pa vakerela: Me osloninava ma upro Allahi subhanehu ve teala, em ov neka sudinel maškar amende, koj ko pravo, em koj na. Em što više ov mangela te anel da ine nesave dokazija deka ov i tano adava, međutim, ko komentatore na pišinena save mudžize angja o Šuajb. Osven nekola razgovore kola tane zabeležime. Pa agjaar keda više našti o Šuajb te ikljol ko krajo kale narodoncar, rodela pomoć taro Allahi, o Allahi te sudini lenge. Sose but zulumi kerena ine lese, ismejnena ine le, pa duri pretingje da. Vakerena ine manušenge: tumen so prifatingjen, vakeri, akava pakjabe taro Šuajb, vakeri. Ako na iringjen tumen ko amaro verovajne, vakeri, ka palda tumen, nane tumenge than više ki amari diz. O Šuajb ka vakerel: Pa sar, vakeri, ka napuština amen adava kole, vakeri, o Allah amenge dingja le amenge. Ako amen irinaja amen taro Allahi, amen tegani, vakeri, jam o čačipa, na, vakeri. Amen ačhovaja ko adava so Allahi amenge vakergja. Pakjaja ko Allahi. Em tegani akala manuša, rodela o Allahi, o Šuajb rodela o Allahi te ovel lenge sudija. So desinela pe akana? Keda o Šuajb rodela taro Allah arka, keda rodela te pomožini le protiv akava narodo, istovremeno komentatorija vakerena deka akava ine sar prokletstvo taro Šuajb so rodingja taro Allah upro akava narodo. Amen džanaja deka ako pejgamberija rodena nešto taro Allahi pire umetese, deka adava o Allahi hem ispuninela le. Pa zabeležinela pe deka o Allahi subhanehu ve teala akale narodo kazninela le, uništinela le trine bukjencar. Pa vakerela, o prvo ine, vakeri, potrezi. Savo potrezi ine akava? Drmingja, zemjotres ine telo lengere pre. Pa zabeležime tane ko nese predaje deka odobor ka tresingje so lengiri duša napuštingja odma sigate lengoro bedeni, em lengoro bedeni ine samo sar figura čučo. Allahu ekber. A o dujto predaje, o dujto ajeti vakerela amenge deka o Allahi subhanehu ve teala kazningja len užasno glasoja. Užasno krik. Pa adala so ine dživde taro akava krik, vakeri, pharile, mule, preselinge. Em o trito vakerela, o Allahi subhanehu ve teala kazningja len oblakoja. Dobro. Sar i pretumačime akana akala trin kazne? Znači, isi amen potres, isi amen glaso, isi amen em oblako. Iskreno, interesingja ma akava, zato, mora te vakerav deka isi but razilazuvanje, međutim, dikhljum nesar kova i tano najpaše so šaj te anav o slučke. Prenesinela pe deka o Allahi subhanehu ve teala keda rešinela te kaznel akale manušen, pred adava mukhlja lenge nesave znamenija, baši kazna. E dalea so vakerela deka efta dive o Allahi subhanehu ve teala mukhlja lenge baro žet upro lengoro šero. Na pomožingja len ni lengere senke, na pomožingja len ni lengoro pani, ni lengere lenja. But baro žet ine upro lengoro šero. Em o Allahi subhanehu ve teala ko jekh than angja jekh oblako. Keda dikhle o stanovnikija taro mejden deka isi oblako, vakeri, hajde sabe neka dža, vakeri, te garava amen, to jest te ova teli senka akale oblakosiri, pošto efta dive žedna tane, efta dive baro žet upro lengoro šero. I vakeri, ko esavko način kiringe pe sa o stanovnikija telo akava oblako. Ko adava momenti o Allahi subhanehu ve teala mukhlja, vakeri, jekh tresiba telo lengoro pro. Pa vakeri, delo taro adava manuša, vakeri, lengere duše napuštinge len taro jekh puti. Palo adava, vakeri, šungja pe, vakeri, taro nebesija, vakeri, jekh ogromno glaso, krik. Lengere duše, vakeri, odma napuštinge, vakeri, lengoro bedeni. Em e trito, keda vakerela o oblako, mislinela pe adava so arakhli le telo oblako. Ko esavko način o Allahi subhanehu ve teala uništingja akale narodo, em spasingja e Šuajbe alejhi selam, em nekobora manuša kola so ine olea. Bašo o Šuajb živinela so živinela, avela vreme te preselinel. Zabeležime deka merela em preselinela, vakeri, ki Meka. Međutim, akava tano isto jekh sar informacija, međutim, našti te la le sar argumenti deka preselinela ki Meka. Em vakerela pe deka tano parume zapadno tari Kjaba. Sepak o Allahi subhanehu ve teala najšukar džanela, međutim, eke o Allahi subhanehu ve teala izvestinela amen bašo adala manuša kola so čorena ki vaga, kola so prevarinena za vreme na kupoprodaje, manuša kola so verujnena ko kašta, deka o Allahi rasrdingja pe upro lende. Akana ka kera lafi em ka družina amen jekhe pejgamberea, kova amen spomningjam e kale pejgambere, znači spomningjam le, znači, kada kergjam taro Ibrahimi alejhi selam, međutim, ki gradnja e Kabakoro, međutim, eke isi amen jekh tikni informacija em taro Ismail, to jest taro Isako alejhi selam. O Isako tano, znači, vakergjam deka dujto čhavo Ibrahimesiro. Delo taro ulema, to jest delo taro ehli kitabije, znači o Jevreja, o hrišćana, vakerena deka o Isako tano prvo čhavo e Ibrahimesiro, međutim, o Allahi subhanehu ve teala, pošto objavinela amenge o Kur'ani sar Furkan, te razdelinel i vistina tari nevistina, apsolutno nane tačno adava. Ola adava izmislinge le, prevrtinge o bukja ko lengere kitabija, sar so vakeri o Allah subhanehu ve teala, delo vakerena, delo hovavena. Međutim, prvo čhavo tano, znači, o Ismaili definitivno, ov trebingja te ovel kurbani, a dodeka o Isako tano dujto. I razlika maškaro Ismaili taro Isako, delo taro ulema vakerena deka ine negde od 13 do 15, 16, 17 godini, sepak o Allahi subhanehu ve teala najšukar džanela. Soj tano karakteristično bašo Isako? Interesno bašo Isako tano adava so o Isako tano but hari spomnime. Isi nekobor ajeti kote o Allahi spomninela e Isako, međutim, sar rivajetija, nane amen nesave bare informacije olestar. Osven so zabeležinela pe deka ine pejgamberi, em deka ov ine jekh taro arapska pejgamberija, lesere narodo, lesoro narodo ine ko oblast taro Jemen, em ate, znači, kergja em daveti da. Molinava Allahe subhanehu ve teala, o Allah te ovel amensar zadovolno. Isto predaja pretergjola deka taro Isako avela i loza, znači taro Isa alejhi selam, em adava raširinela pe. Isi, na primer, biblijsko verze kaj so vakerela deka taro Isako ka aven 12 knezija ka aven. E akana nekoj vakerena deka tano 12 imamija, 12 halifi ili na džanava so, međutim, akava tano daif vakeribe taro ehlil kitabije, em apsolutno amen sar muslimanja, znači, akava negirinaja. Amen verujnaja ko Isako, apsolutno, verujnaja deka ine pejgamberi Arapenge, osobeno bašo Jemen, em okolina taro Jemen, znači, adale stanovnikonge, međutim, bašo 12 imamija ili 12 knezija, adava tano samo lengere israilijetija, em lengoro hovajbe. Molinava Allahe subhanehu ve teala te del amen adava so amenge najšukar sar ki dunja em ko ahiret. Duaja ko Allahi subhanehu ve teala te kabulinel, inšallah, amaro ibadeti. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.